ntau plaws ntawm no ces yog xab rau na, xab tsib hauv ces tsis muaj dab tsi kuv thiaj tsis yees peb saib. Ntawm no yog xab rau, Dai Tech na, xab rau na. Ntawm no yog xab rau ntawm Dai Tech no. No xab rau ho. No xab rau. Xab rau ces tag nrho ntawm lub no no ces muaj yim xab. Cov qhov no yog qhov kev nqis kev nce tuaj na, lawv twb sau qhov no tias xab rau rau tom no na. Ces tsam peb saib ib lwm qhov no hauv saib cas na. Tsis yooj yim qhov no puag hauv na. Tsis yooj yim txaus ntshai kawg thiab os. Ntawm no yog ua, tom no yog lawv teb chaws, xyov chaw ua dab tsi tom no. Yog nkag mus tom no, mus saib tom no yog tso ntses tom no los tsis ne. Saib cov tsev no. Tej no yog rooj zaum nkov xwb no. Lub tsev no lawv muaj yam nkaus li peb Hmoob li ntag. Lub nyuam tsev na. Lub tsev na, zoo nkauj kawg thiab lub tsev na. Nplej na, nplej txhawv zom zaws thiab lub caij no, nplej txhawv zom zaws. Tej no na, Nplog nyiam muaj tej nyuag pob tawb cuab ntses no Nplog na. Mam li ncig saib muaj tsis tom no na. Hauv no yog ib qho, lawv ua tau cov zoo nkauj kawg xwb mas tsis paub tias sab hauv saib muaj tsis sab hauv no na. Zoo nkauj kawg na. Ntawm no, no yog xab rau no na, ok. Peb mam nce mus rau ub seb cas na. Xab xya na, xab xya uas nce los ntau plaws. Xab xya qhov no ces nce qhov no yog xab yim na, ok. Ntawm ITEC na, ITEC ces yog li no. Ces kuv coj peb los saib na, peb los saib ib lwm tias lub teb chaws Nplog no nws zoo li cas, rau li cas na. Qhov tseem ceeb ces tshwj xeeb ces yog kuv cov uas phooj ywg uas cov niam cov txiv uas nyob txawv teb chaws xws li nyob Amelikas teb los mus rau uas Nyab Laj tej no, nej saib na tias hauv no ces yog uas chaw tso tsheb nres tsheb thiab na, lawv tso tsheb nres tsheb ntau no. Ces puag tim no na pom kiag sab uas Nplog no kuj pom muaj kuj pom tseeb kawg thiab na, kuj pom tseeb kawg thiab. Ces nej pom uas lub tsev siab puag tim no na, lub tsev siab puag pem no yog uas lub uas yuav mus rau pem kev tsheb xaim taib na. Tsev siab puag tim no, puag pem ub pem na, ploj loo puag pem na. Qhov no, qhov no yog ib qho zoo nkauj kawg. Lawv tej chaw no rau chaw ntoj ncig rau tej neeg tuaj ntoj ncig, txoj kev loj ces txoj kev khiav. Txoj mus tias muaj 103 tej no na. Ces txoj uas nej pom txoj kev khiav no, txoj no ces yog nce no rau pem ces yog mus rau yav uas xaim taib, yav nce rau yav qaum teb pem na, nce rau yav qaum teb mus rau xaim Xus Npus tej no. Ces mus koj mus no pem ces koj tawm no pem ces nce rau sab Doos Dauj los txoj no na. Ces peb saib li no na, saib no kom peb paub tias zoo cas rau cas. Hauv no ces yog ib qho tias zoo nkauj kawg, qhov no yog xab yim kawg nkaus saum no los, yog xab xya na. Xab yim saud ces tsis muaj dab tsi ces xab yim saud ces mus txog saud muaj dab tsi. Ces kuv coj peb los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus rau daim video tshiab tom ntej no na. Es noj qab nyob zoo sawv daws, thov kom sawv daws tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus tib si thiab. Qhov no yog ib qho tias zoo kawg, sawv daws tau tuaj ntoj ncig thiab. Lub caij no muaj kab mob ces tuaj los zoo nkaus li yeej tsis xav tuaj thiab na. Ces qhov no yog ib qho tias uas tso peb sawv daws saib no peb sawv daws pom tias zoo cas li cas na. Sib ntsib dua na, peb sawv daws paub tias Nab Qhos Luam Vias Cas no zoo cas rau cas na, zoo no xwb na. Qhov no ces yog nyob kiag rau hauv plawv nroog kiag los yog, mas qhov no ces mus tej no ces yeej nyob rau qhov khej Tab Laj Xaub, ze Tab Laj Xaub tej no na. Tab sis nej saib peb tsom no nws kuj tseem zoo no xwb thiab no. Li ntawd na, sib ntsib dua na. Tej tsheb no mas lias thiaum cuag dab tsi no, tsheb no nkag cuag kab cuag ntsaum nres pawg lug no xwb. Cov los cas los muaj tas na. Ntawd na, sib ntsib dua na. Ntsib dua. Yog xab yim na, xab yim ces tej zaum yog xab kawg rau qhov no na. No xwb na, peb los sib ntsib li no xwb, neb sib ntsib dua rau lwm video tshiab na. Noj qab nyob zoo sawv daws na mog. Sib ntsib dua na, qhov no yog ntawm Itec na, xab yim na. Thaum ntawd peb tuaj mas zoo nkaus saum no mas lub ua zoo nkaus lub ntuj tab sis mas tsis paub yog qhov twg thiab yog qhov no los yog qhov twg twb tsis paub na ces ntawd. Sib ntsib dua na, kawg no sib ntsib dua na. Sib ntsib dua.